Su Excelencia, Gobernador di Aruba y su distinguida esposa, Honorable Presidente di Parlamento di Aruba, Su Excelencia, Minister Presidente di Aruba y su distinguida esposa, miembronan di Parlamento di Aruba presente, ministernan presente, publico presente, bon tardi. Awe 25 di januari, manera tur aña, nos ta recorda e fecha natal di nos libertador Betico Croes. Kende awe, manera minister Oduber a bisa dos biaha, lo haci 76 aña. Awe ta un fecha special pa nos, yiunan, viuda, rumannan y famia di Betico. Pasobra e dia aki, nos ta celebra e fecha natal di nos ser keri. Pero a la vez e ta un dia special pa henter pueblo di Aruba. Nos pais ta recorda awe e politico, e luchador, e estadista, e persona cu a duna Aruba su libertad. Pero banda di tur esaki, Betico tambe tabata un yiu, un ruman, un esposo y un tata. Un tata di henter un pais, Aruba, pero tambe un tata di cuater yiu. Riba un fecha manera awe, semper tin dos pregunta cu mi ta haci mi mes. Na prome lugar mi ta puntra, como yiu, con lo mi kier pa mi tata wordo recorda? Y di dos, si mi tata Betico lo tabata na bida awe, con nos lo a celebra e dia aki? E contesta riba e prome pregunta ta simpel. Como yiu di Betico, ta mi deseo pa nos tata keda recorda como un ser humano, un yiu, un ruman, un amigo, un esposo y un tata, cu su metanan personal manera tur otro persona. Pero e ser humano cu su metanan a trascende murayanan di su cas. Paso su soño no tabata pa lucha pa bienestar di su famia solamente. Su soño tabata pa lucha pa libertad y bienestar di henter su pueblo. Loke e tabata kier a laga atras pa nos su yiunan, e kier a laga atras pa henter e pueblo di Aruba. Su amor, cariño y dedicacion como tata a trascende tur barera y muraya y tabata pa e bienestar di nos tur cu ta biba riba e isla aki. Mi tata Betico tabata un persona di tur hende, cu den su hubentud a bay studia na Hulanda, pensando cu su meta mas grandi den su bida ta di bira un maestro di scol y traha asina pa bienestar di e hubentud di Aruba. Pero poco e mes por a anticipa cu mescos cu tur otro heroenan, sea nacional of internacional, su meta no por a keda te einan. Su curason tabata hopi mas grandi cu su metanan personal. Su amor pa su pais a haci cu el a sinti y a responde na su yamado, su calling, pa continua e lucha pa status aparte y finalmente logra esaki. Mi ta sigur cu mescos cu pa cualkier otro ser humano, esposo, tata of yu, e decision aki no tabata uno facil. Pero mirando atras y reflexionando riba su bida, mi ta compronde cu e ta un yamado cu simplemente e no por a ignora. Esaki tabata Betico su destino. Semper ora un pais ta progresando, e kier introduci cambio. Cambio ta algo sumamente positivo y semper mester aplaudi esaki mientras cu e ta pa un miho futuro y pa bienestar di henter e pais. Pero ora trece cambio, mester trece cambio den futuro, no den pasado. Nos no por pretende di por cambia nos pasado pensando cu asina nos lo por cambia of mehora nos futuro. Siendo un pais asina chikito y jong, y pa nos e ta importante pa protege y preserva nos historia y nos pasado. Nos mester ta orguyoso di por conta cu heroenan manera Betico Croes, kende a duna nos Arubianonan e identidad cu nos tin awe y a percura di a duna Aruba su himno, su bandera y su libertad. No solamente pa loke el a haci pa Aruba den pasado, sino mas importante pa locual e lo representa pa e futuro di nos pais, pa nos futuro generacionnan. Awe, ainda e generacion di Betico t'ey y por conta nan storia y experiencianan na nan yu y nietonan. Pero ta bay yega e era unda esaki lo cambia y unda e unico cos cu ta bay keda pa recorda Aruba di su gran lucha pa a logra su libertad ta bay ta nos pasado, nos historia, corectamente conta y skirbi. Pa cada un di e personanan cu den futura, den futuro ta bay tin yamado aki den nan curason, esta di bay lucha y logra metanan grandi pa nos pais, ta importante pa preserva nos historia. Pa asina nan no solamente por siña di dje, sino tambe cu e lucha y historia di entre otro Betico lo por sirbi como nan fuente di inspiracion na momento cu e yamado aki yega na nan. Esaki lo yuda pa nan yega mas cerca den contacto cu e heroe cu ta biba den nan curason. Betico a hiba lucha cu el a hiba sin ningun interes personal. Betico tabata simplemente un ser humano, cu soño y metanan manera nos tur. Pero caminda cu su amor y e vision cu e tatin pa cu su futuro, tabata encera tambe e futuro di henter pueblo di Aruba. Y asina nos como yiu di Betico lo desea pa e wordo recorda den curason di cada Arubiano. Awe, mañan y semper. Y pa contesta e dos pregunta, mi ta kere cu mi por bisa cu tur seguridad, cu si Betico tabata na bida awe, e lo a celebra su fecha natal manera cu semper el a haci. Meimei di su famia, cu ta henter pueblo di Aruba. Danki.